tere, mina olen Liina ja täna on meil saates Tervis Plussi ajakirjanik Pamela Eesmaa. Tere Pamela, räägi mulle palun endast lähemalt, millega sa tegeled, kui vana oled, mis su suhtestaatus on ja nii edasi. Tervitusi siis ka minu poolt. Nagu juba sa mainisid, siis ma töötan ajakirjas Tervis Pluss. Ma olen seal ajakirjanik juba 6. aastat ja üldse ajakirjandusega seotud. Järgmisel aastal saab juba 10 täis. Et kirjutamine, nagu näha, on üsna südamelähedane ja elan ma üldse Järvamaal, väikses talumajakeses, mis on umbes 100 aastat vana. Hirmsasti meeldib taimi kasvatada, olen terve see nädal kõvasti kaevanud ja taimi ümber istutanud ja kui ka nendest aega üle jääb, siis ma ka blogin. Aga räägi siis, et kust tekkis see idee blogi pidada ja millest see alguse sai? Alguse sai see umbes 3 aastat tagasi juulis. Et ma olen terve elu olnud üks paras diivanikartul. Ilgelt laisk ja juba kui kõndisin külmkapi ukseni, see oli väga raske. Ja samas, kui ma oma tööga seotult, ma pidin tegelikult olema heas vormis, et kui ma läksin mingeid lugusid tegema, näiteks meil on rubriik, kus me testime erinevaid treeninguid. Ja siis, kui ma sinna treeningusse läksin, et kujutad ette, kui ma sinna külmkapi ukseni jõudes pidin ära surema, et mis veel seal treeningul oli. Et see oli päris hull. Mul on siiamaani väga selgelt meeles, kui ma käisin spordiarst Mihkel Mardna ja meie olümpiavõitja Erki Noolega suusarajal. See oli kohutav. Ma olin nagu kaktuse alla neelanud, ma sisuliselt köhisin verd ja soolikaid suust välja ja vaesed mehed muidugi mu kõrval lihtsalt külmetasid. Vahepeal ütlesid, kuule, me käime kähku seal mäe otsas ära, et teeme natuke sooja ka. Minge. Ja ühel hetkel lihtsalt sain aru, et no peaks natuke ennast ikkagi vormis ka hoidma ja siis ma oma tööga puutusin kokku jooksuekspert Meelis Minniga, kes tegi ettepaneku, et hakka jooksma, et jagan juhendusi ja võta asi käsile. Ja siis mõtlesin, et kuidas ma suudaksin jääda sellele rajale, et ma arvan, enamik eestlased on sellised, et 6 aega teen trenni ja siis järgmise aasta on jälle istun diivanil ja siis jälle tuleb mingi tuhin tuleb peale, selle lõpetan ära ja ma teadsin, et ma olen selline inimene, ma olen terve elu selline inimene olnud, et tuleb tuhin peale, teen ja siis on jälle diivanikartul. Siis mõtlesin, okei, ma siis hakkan äkki blogima, et kui keegi veel loeb ka, siis tekib väike suindus sisse ja samas siis ma saan ka oma neid treeninguid kirja panna, endal silma peal hoida ja mul on kogu aeg ees see, et kui palju ma tööd olen teinud, et ma ikkagi pingutaks edasi. Ja algselt blogi oligi selle eesmärgiga, et panen lihtsalt kirja oma treeningu, mis ma täna tegin. Aga aja jooksul hakkasin sinna panema ka lugusid oma tööst ja niisama mõtisklusi ja retsepte ja nii edasi, et praeguseks on see välja kujunenud rohkem üleüldiselt tervise ja ajaviite blogiks, et ma oma treeningutest kirjutan praeguse hetkel üsna vähe, aga 3 aastaga on ta selliseks nüüd välja kujunenud. Selge, ma korra veel mainin, et täna loosime välja aktiivse televaatajad seas siis Tervis Plussi 3 kuu tellimuse, nii et ole aktiivsed ja küsige Pamelalt küsimusi. Need on väga oodatud. Ja siis tahtsin küsida seda, et kas sa mäletad oma esimest postitust? See oligi seoses selle treeninguga või see oli nagu sissejuhatav või kuidas sa nagu mõtlesid, et sa seda nagu tegema hakkad? Kas sul oli mingi visioon juba olemas, kuidas see blogi välja näeb? No see visioon mul ainukesena oligi, et ma panen kirja, et täna tegin trenni ja mis ma trennis tegin, kui pikalt ja lihtsalt ka pulsiandmed ja muu selline, et rohkem statistika. Kuigi esimene postitus mul oli selline päris pikk heietus ka seesama sel teemal, et ma olen terve elu nii laiskanud ja ja nüüd ma ikka loodan, et ma suudan ikkagi jääda trennilainele. Et oli sellist pikka heietamist ja filosoofiat ka, aga siis ma võtsin juba oma esimesed 2 trenniga kokku, et ma olin tegelikult siis juba 2 jooksmist ära teinud. Kuigi päris jooksmiseks seda ei saa nimetada, sest ma tegelikult kõndisin 3 minutit ja siis jooksin 1 minuti samamoodi. Et see terve elu ei ole nagu trenni teinud siis põhimõtteliselt?
kui nii väike võhm on? Ma olin koolis, olin äärmiselt laisk, õigemini mul kehalise kasvatuse õpetaja vist väga ei armastanud mind ja mul tekkis selline trots liikumise vastu, et ma hakkasin hirmsasti kartma kehalise kasvatuse tundi, igasuguseid üle kitse hüppamisi ja rahvaste palli eriti, kus saad palliga näkku ja kõhtu, et see liikumise vastu tekkis kooli ajal selline pigem põlgus ja kui ma nii-öelda hakkasin oma peaga rohkem mõtlema, siis vaikselt hakkas tulema see, et võiks ikkagi liigutada ja vormis olla, aga ma pole kunagi suutnud jääda trenni tegema, et maksimaalselt 6 aega ja siis on jälle, eks ma võin siin diivanil kaistuda. Siis lugesin su blogist, et sa oled ka ema. Kuidas emadepäev möödus? Emadepäev möödus väga kenasti. Päev enne seda käisime ema, vanaema ja tütrega, käisime fotostuudios, tegime siis 4 seal pilti ja siis jäädvustasime 4 põlvkonda ja ühele fotole ja siis järgmise päeva saime need ka kätte ja oli selline niisugune tore moment ja toodi ka lilled voodisse. Kuna mu abikaasa teab, et ma ei salli lõikelilli, siis ta tõi mulle voodisse lillepoti. See on väga tore temast, et ta teab täpselt mu maitset ja kuna ma armastan taimi kasvatada õues, nii et siis see oli ikka rusikas silmaauku. Rusikas silmaauku, väga hea üllatus mulle. Ja kas teil on ka perel mingisuguseid traditsioone, kuidas te emadepäevad tähistate? No see, ma arvan, oli ühekorrane niisugune. Kuna mu laps kahjuks ei ole 15 ega 20, et meil saaks olla väga pikaaegne traditsioon, vaid... Ma mõtlen just ema ja vanemaga näiteks. Aga ema vanemaga meil vist ei ole jah mingeid traditsioone välja kujunenud, et me polegi kodus tähtpäevi eriliselt kunagi tähistanud, ei vastlapäevi ega sõbrapäevi ja need on pigem olnud sellised koolitraditsioonid, nii et kahjuks või õnneks meil ei ole midagi sellist. No nii, aga vaatame jälle reporterid siis. Oleme tagasi teisel ekraanil ja minuga on siin Pamela Eesmaa, Tervis Plussi ajakirjanik ning mul on kohe sulle küsimus. Blogis oled sa kirjutanud, et tegeled kaalu langetamisega või ei tegelenud täpsemalt? Ei tegele. Jah, aga su kaal langes. Et miks see nii oli ja mis sa sellest ise arvad? Mu kaal muidugi mõistagi iseenesest langes mul pärast lapse sündi, et siis oli nagu loogiline jätk pärast tohutuid koormaid raseduskilosid. Aga siis umbes kui laps oli aastane, siis ma otsustasin loobuda magusast, sest ma olin magusorjuses umbes 7 aastat, mis tähendas seda, et igapäevaselt pidin sööma mingi šokolaade, komme, küpsised ja nii edasi. Ja mäletan, tead küll seda tunnet, eks ole. Et samas hakkas tunduma endale üsna mõttetu, et tegelikult sul selles magusast sa ei saa ju toitaineid eriliselt, ei vitamiine ega midagi. Süsivesikuid ainult. Ja suhkrut, ja millega sa koormad lisaks oma kõhunääret, mis peab kogu aeg insuliini tootma, et seda suhkrut kehas alla saada ja väljutada ja nii edasi, et kuigi ma kogu aeg nautisin seda ja mõtlesin, elus peab ju rõõme ikka olema, vähemalt selle šokolaadigi näol, siis ühel hetkel mõtlesin, et aitab küll, et tuleks ikkagi see jama ära lõpetada. Sa siis ei söö üldse magusat praegu? Söön küll, et ma söön, mul on lubatud 1 kord nädalas on patupäev, siis kus ma võin magusat pista. Et mulle ei meeldi päris selline range jälgimine ka, et ma tahaks midagi hirmsasti, aga ma mitte kunagi seda ei või tarvitada ega süüa. Et vähemalt siis ka teistel päevadel nädalas, mil ma magusat ei söö, et oleks mul vähemalt mingine motivatsioon, et võt laupäeval siis ma pistan nagu tahan, mis ja mida tahan. Et kuigi ma nüüd olen nagu tõbinud paar nädalat ja ilusad ilmad ka, et siis ma olen ennast lohutanud haigetel aegadel vähemalt jäätisega, nii et ma olen nüüd natukene praegu rajalt maas, aga ma võin öelda, et täna ma pole magusat söönud. Ma ei kujuta ette. Ja ma tean, ma ei kujutanud ka kunagi seda ette. Ma ei kujutanud tõesti ette, kuidas on võimalik ilma magusata, et kui sa oled proovinud seda oma mõistusega, et ma nüüd täna ei sööga, siis vaata, see šokolaad laua peal, ma söön selle ikka ära ja siis on pärast ilged süümekad. Et ma mäletan neid võitluseid ja ma ei saanud aru neist inimestest, kes ütlesid, et ma ei söö magusat. Minu jaoks tundus see nii mõistuse vastane, et kuidas saad mitte magusat süüa. No täpselt.
aga kas sul oli siis nagu mingi toitumiskava ja on siiamaani? Lasin kirjutada endale toitumiskava, ja tundub, et see minu puhul toimis nagu väga hästi, et ma ei saa öelda, et see toitumiskava toimiks absoluutselt igale inimesel. See inimesed ja organismid on lihtsalt niivõrd erinevad, et see, mis toimib minu peal, see ei pruugi toimida kellegi teise peal, aga minu peal just see toitumiskava toimis, et mul ei tekkinud seda vajadust päevas selle magusa järele, sest tavaliselt mul oli vajadus magusa järele, et ma sõin lõuna ära ja ma tahtsin hirmsasti kohe hakata pistma tahvlite viisi šokolaade. Et vähemalt nüüd selle konkreetse ja läbimõeldud kava puhul ei olegi seda vajadust maguse järele, nii et minu puhul see toimis. Mis see kava siis endast kujutab, et sa magusat ei taha? Ma arvan, mis minu puhul toimisid, kui üldiselt rääkida, on see, et hommikusöök hästi rikkalik, et kui ma viitsin, siis ma praen endale 3 muna ja suure hunniku salatit valmistan kõrvale. Ja siis teine nipp, mis ma arvan, mis nagu minu puhul on toiminud, on see, et toidu vahele ei ole mingit näkitsemist, et on 2 erinevat koolkonda treeneritel, kes ütlevad, et peavad olema vahepalad, et pead sööma tihti ja vähe, et see hoiab seedimise kiire, aga minu puhul toimib see, et on konkreetselt 4 toidukorda ja nende vahel mitte mingisugust näkitsemist ega söömist, et see hoiab, et ma ühel toidukorral söön kindlasti kõhu täis ja järgmise toidukorrani mul ei teki vajadust näkitseda ja ma ise ka hoian seda, et ma ei näkitseks ja siis ma söön järgmise toidukorral jälle kõhu täis, siis vahepeal nagu ei teki selliseid vajadusi ja veresuhkru kõikumisi, mis tekitavad seda magusa isu. Aga mis nõu sa annaksid, kui inimene tahab toituda õigesti, aga ei oska seda teha? Kas siis ka teha näiteks toitumiskava? Ma kindlasti soovitaksin pigem pöörduda spetsialisti poole selle asemel, et hakata võtma ette mingeid dieete või internetist uurima kuskilt naistekatelt foorumitelt, et mida nagu tegema peaks. Nagu ütlesin, siis inimesi on ja organisme on erinevad, et see, mis pruugib toimida kellelgi ja kellegi naabrinaise tütre väitel on hullult hea, see ei pruugi sinule sobida. Ja selleks, et sa saaksid ikkagi täisväärtusliku menüü ja saaksid vajalikud toitained kätte pigem siis spetsialist, kes arutab välja täpselt sinu vanuse, kaalu, elustiili ja muu järgi, et palju ja mida sa peaksid sööma. Aga on sul ehk mingeid nippe, kuidas kaal ei tõuseks? Mingisuguseid lihtsaid nippe, et kui sa ei taha minna kuhugi toitumisala spetsialisti juurde? Fakt on see, et kui kaal tõuseb, siis ilmselgelt inimene sööb üle ja sööb valesti, et kui hakata vaatama menüüd, siis tuleb kohe välistada igasugused joogid nagu mahlad, rääkimata kokadest ja limonaadist, sellistest asjadest. Igasugused küpsised, kommid, šokolaadid, krõpsud, kõik sellised asjad, mida sa saad poes pakis osta. Et kui sa sööd asju, mida sa ise valmistad või sa tead kindlalt, kuidas on tehtud ja millest tehtud, siis on see okei. Aga kui ka sellisel juhul kaal tõuseb, siis tuleb hakata vaatama koguseid, et tõenäoliselt sööd ka koguseliselt sellisel juhul üle. Aga kuidas võidelda üldse näiteks magusa isu ja üldse isudega? Ja kuidas sa ennast nagu sunnid mitte sööma? Kui näiteks on mõni teise ekraani vaataja, kes ei suuda lihtsalt kuidagi panna piiri peale, et tahaks teada, et kuidas see ikkagi võimalik oleks, siis samamoodi šokolaadiisu näiteks. Ma arvan, et üks asi on ka see, et tuleb vaadata, et miks sul see isu on, millest see on tekkinud üleüldse. Paljud inimesed teevad ja harrastavad ju stressisöömist, et kui on elus pingeline või halb periood, siis nad võtavad endale ette selle kommipaki või šokolaadi ja hakkavad selle peale sööma. Mis tähendab seda, et tuleb kõrvaldada see algpõhjus, mitte siis tegeleda nende tagajärgedega. Ehk siis, kui sul on jalg otsast ja see purskab verd, siis sa ju hakkad ikkagi haava kinni panema, mitte siis tegelema majakoristusega, eks ole. Et miks sa sööd seda magusat, miks sa seda tahad süüa, miks sul see vajadus on, et kui on sul vaimne tasakaal paigas, sul on elus kõik paigas, sul pole stressi, siis tegelikult see magus isu ka väheneb või kaob.
et inimeste isud näitavad tegelikult ka nende emotsioone ja vaimset olukorda ja seisukorda. Tuleb ka nendega tegeleda. No selge, aga me jätkame Reporteri vaatamisega ja tahaks veel öelda, et me loosime täna välja Tervis Plussi 3 kuu tellimuse kõige aktiivsema televaataja vahel. Tere taas, mina olen Liina ja minuga on stuudios täna Pamela Eesmaa ja siin on Anett Treier küsinud, et kui pikk on teie tavaline jooksudistants? Sellele küsimusele on äärmiselt raske vastata, et ma ei jookse tegelikult treeningus eriti distantse, vaid pigem ette nähtud kava. Et vahel on niimoodi, et ma pean alustama tegema 5 minutit ühte asja, siis ma pean tegema mingi kiirenduse nii palju minuteid, siis ma pean tegema jälle pausi nii palju minuteid. Et siis on, et sellisel juhul ei ole tähtis see distants, vaid pigem see sisu, mis ma teen. Aga üldiselt võin öelda, et distantsid on umbes 7 kilomeetrit kuni 10 kilomeetrit, kuid ma olen jooksnud ka 21 kilomeetrit, nii et need on väga erinevad. Siis ta jätkab oma küsimust, et kas te teete peale jooksma veel mingit muud trenni? Olen käinud rühmatrennides ja jõusaalis, kuid hetkel pigem 100% pühendunud jooksmisele, kuid see ei tähenda seda, et ma ainult toimalt jooksen, vaid sinna sisse käivad ka erinevad harjutused, lihasharjutused ja venitused ja muu selline. Siis kas teil on mingi arvamus ka trennist nagu high intensity interval training? Heat treening siis ühesõnaga. Ma olen selle kohta küsinud ka oma treenerilt ja olen näidanud talle videosed, mis ta arvab, et kas ma võiksin neid ka lisada oma treeningusse. Tema arvas, et need on liiga suure vigastuse riskiga. Et ma tean, et need on hirmus populaarsed inimeste seas ja kes neid kodus vehib teha, et miks mitte lasku käia. Aga kui mul on näiteks mingi võistlus ees, milleks ma hirmsasti pingutan ja tahan valmis olla. Mis võistlus? Näiteks sel nädalal toimub maijooks ja juunis on Eesti ööjooks ja nii edasi ja ma valmistun muidu üldse maratoniks. Et mitte pigem riskida sellega, et selle heat treeninguga ennast võib vigastada, kui seal teha mingeid raskeid hüppeid ja nii edasi. Kuid nendele, kes enda rõõmuks kodus treenivad, siis miks mitte, kuigi tuleb ikkagi arvestada sellega, et see on üsna rasked treeningud ja kui ikkagi mingit põhja all ei ole, siis mina pigem algajale ei soovitaks neid. Siis Kati Orgmets on siin tervitanud sind Soomest ja et oled suureks motivaatoriks ja abimeheks ning sama uhkelt edasi. Tšau, Kati! Väga tore! Ja siis Toomas on siin küsinud, et kuidas ja mismoodi sa motiveerid ennast blogima. Et see on vahel küllegi, kuidas ma ütlen, tüütu töö. See on üsna keeruline küsimus tõesti, sest ma ju igapäevaselt leiba teenin pidevalt kirjutamisega ja ma kirjutan ka mujale peale Tervis Plussi, nii et mõte tõesti jookseb kokku ja ei ole väga suurt motivatsiooni veel kirjutada midagi. Aga samas ka inimesed, kes seda blogi jälgivad ja vastukaja jagavad, siis on tore suhelda lugejatega ja seda vastukaja lugeda siis ja samas ei nõua mult mingit rangete reeglite jälgimist ja mingit uudisformaati või muud sellist, et saab ka natuke nii-öelda pea tühjaks lasta ja eks see oma motivaator ka ole. Kas oled mõelnud ka mingis muus keeles blogimisele? Ma tegelikult ühte Läänemere riikide blogis ka olen kirjutanud inglise keeles. Seal muidugi teistel teemadel rohkem Eesti tutvustamiseks ja nii. Selle koha peal ma olen natuke kahjuks viimastel kuudel laisk, et ma pean ennast ka nüüd jälle käsile võtma. Aga ma olen mõelnud ka sellele, et võiksin ka oma blogis kirjutada, duubeldada ühesõnaga oma lood ka inglise keelde, sest ma näen statistikast, et välismaa lugejaid on ka, nähtavasti on nad siiski eestlased,
või siis juhuslikult satuvad välismaalased. Aga ma olen vist liiga laisk selle jaoks, et teha topelttööd, et kui see oleks tõesti mu amet ja ma teeniksin sellega hirmsat moodi, siis kindlasti tasuks ära, aga kui ma teen seda oma lõbuks, siis ma ei taha seda niisuguseks kohustuseks ajada. Siis Marja on küsinud, et mul on töö juures alati väga kiire ning söömiseks ei jää väga palju aega. Lõunati käin ja võtan mõne saiakese. Mida soovitaksid süüa inimestel, kellel on väga kiire elutempo? Söömiseks peab leidma ja võtma aega, et see ei ole mingi vabandus. Et mina sõitsin ka siia 100 kilomeetrit ja selle sisse jäi minu nii-öelda söögiaeg. Ja ma teadsin, et kui ma siia tulen, siis mul ei ole aega süüa siin otse-eetris. Et seega pead sa ise arvestama sellise asjaga ja mis tähendas seda, et mina võtsin kaasa plastikkarbi ja tegin sinna sisse kodus endale süüa. Et ma tegin, tavaliselt mul on nii-öelda teine lõunasöök on mul puuviljasalati aeg ja tavaliselt juhtubki olema see sellistel hetkedel, kus ma pean tulema tegema kuskil kaugemal tööd. Ja siis on kõige lihtsam seda kaasa võtta, et ma lõikan sinna sisse näiteks ananassi pirni, panen maasikaid, banaani, melonit ja kallan üle maitstamata jogurtiga. Ja siis söön sellest kõhu täis, mis tähendab seda, et minimaalselt 3,5 tundi ma suudan ilusti järgmise toidukorrani üle elada. Et võtke kaasa tööle karpides süüa, et see ei ole mingi häbiväärne asi. Esiteks te teete selle ise valmis, te panete sinna oma selle hea energia sisse ja te ei pea muretsema selle pärast, et te ei saa süüa või lähete poodi saiakest ostma. Ärge palun sööge saiakesi, need ei tee teie kehale mitte midagi head, et pigem siis eelistage seda puuviljasalati varianti või mida iganes saab tegelikult selle plastikkarbiga kaasas kanda, et kui te õhtu lähete koju, teete süüa, saate ju ka järgmisel päeval võtta seda tööle endale kaasa, et ei pea isegi poodi minema. Ja kõigele lisaks on see tunduvalt odavam kui poest osta süüa. Seda ka, jah. Ja siis Koidu küsib, et kas kodus tehtud väga vähese suhkruga mahlad on ka keelatud? Kodused mahlad on kindlasti tunduvalt paremad kui poest ostetud, sest ja vähese suhkruga miks mitte, aga samas milleks seda suhkrut üldse nii väga toppida, et ma saan aru, kui seda säilitada tahetakse, siis on suhkrut ikkagi vaja. Aga kui teha niimoodi värsket mahla, siis pigem sinna mitte üldse suhkrut panna. Aga kindlasti, kui on väga suur mahlasõber, siis pigem tee kodus ise ja naudi siis seda, sest poes on seda suhkrut meeletutes koguses, et kindlasti oled isegi näinud neid pilte internetis, mis ringlevad, et on toodud sellised mahlaklaasikesed ära ja palju seal on suhkrut, et umbes sellises topsikeses on mahla sees, sul põhja peal on triiki sul suhkruhunnik, mida sa tegelikult selle mahlaga alla jood, et rääkimata kokast, kus võib praktiliselt pool sellest klaasist olla suhkur, et nagu ma ütlesin, et kui sa ei ole seda ise valmistanud, siis sa ei tea, mis seal sisse läheb ja sa sööd midagi või jood midagi tundmatu, et tõesti pigem siis juba ise teha. Siis Helja on siin küsinud, et mida sa soovitaksid teistele blogipidajatele tähendab, ja kas sul on ka mingisuguseid paadunud fänne? Mulle paadunud fänne, ma arvan, et ei ole, ja vist õnneks ma elan nii umbluu kohas ka, et kuhu mul ei satu selliseid jälitajaid ja perverte, aga on inimesi, kes kirjutavad mulle ja ma neile alati hea meelega vastan, et neid tuleb ikka ette. Aga mida soovitada teistele blogijatele, et ma arvan, mitte väga jälgida seda, mida kõik hirmsasti teised teevad, et tee seda, mida sa teed ja kui see meeldib rahvale, siis ongi ju väga hea. Aga mida nagu sisu poolest jälgida, siis seda, et kindlasti liigendada rohkem teksti, et jätta sinna õhku vahele jätta ka näiteks fotodega, kasutada fotosid illustreerimiseks, panna seal mõned sõnad võib-olla boldi või muud sellist, et teha see tekst ka paremini visuaalselt loetavamaks ja atraktiivsemaks. Et kui see on selline lihtsalt masstekst, siis seda on hästi raske lugeda, ebamugav ja see ei ole ka atraktiivne lugejate jaoks.
Siis veel selline küsimus, et mida head oled sina oma blogimisest saanud? Et kogemus, ma ei tea, tööalased mingisugused... No, teatud mõttes ma enne vastasin, et on alati tore lugeda neid vastukaja ja mida inimesed kirjutavad ja lugejad ka ja räägivad ja jagavad enda kogemusi, et selles suhtes on blogimine küll olnud positiivne ja ma ei pea ennast ka tervisealal täielikuks eksperdiks, et kõigest rääkida, et alati leidub, nagu me teame, kommenteerijate seast inimesi, kes teavad midagi sust paremini, et on tulnud endale ka häid nippe ja nõuandeid ja ka kasvõi enne võistluseid on tore lugeda, kus seal inimesed ka täiesti võhivõõrad ütlevad, et me hoiame sulle pöialt ja mingu sul ikka hästi ja et see on kõik selline hästi positiivne, et nii-öelda vaimseid väärtusi ja rikkust saab sellest blogimisest kindlasti, aga seda ma ei saa öelda, et mul Adidas on helistanud, kuule, et sul on äge blogi, et me anname sul nüüd tasuta jalanõud või midagi sellist, et selliseid asju pole kahjuks veel juhtunud. Aga kus sa selle aja võtad? Ma tean ise omast käest, blogimine võtab kohutavalt palju aega. Tõesti võtab jah, et arvestades, et mu töökoormus on viimasel ajal üsna tõusnud ja nagu ma ütlen, kui midagi kirjutad pidevalt, siis on nii raske ka ennast selleks sundida. Aga nagu ka jooksmisega on, et kui oled juba mingi asjaga tegelenud, siis on lihtsalt kahju seda raisku lasta, et ma võib-olla ka see nädal väga ei viitsinud neid maad kaevata ja neid taimi istutada, aga teades, et ma olen mitu kuud juba vaeva näinud nende kasvatamise ja harimisega, et siis ma ei saa seda lihtsalt raisku lasta, et samamoodi on ka blogimisega, et kui ma olen nüüd 3 aastat varsti kirjutanud, et ühel päeval, et nüüd ma nagu lõpetan selle ära, et siis tekib ikkagi sunnib edasi minema see, et on palju tööd tehtud ja on ka inimesi, kes siis ootavad midagi, mida ma seal kirjutaks ja ka mõtlen, et peatuulutus ja selline, et sa saad kirjutada millestki muust ka kui ainult sellest oma tööst. Katja on küsinud, et kas te poest ei ostagi siis midagi, et kõike teete ise? Ei, kui Kati näeks mu ostukorvi, siis ta kindlasti väga imestaks, et meil tavaliselt küsitakse, et kas te lähete laagrisse või et kuna ma käin poes umbes kord nädala või 2 jooksul, siis me tavaliselt ostame ikka selle suure käru täis. Et ma ostan poest, aga ma ostan nii-öelda tooraineid, et ma ei osta sealt niisuguseid pakitoite ja poolfabrikaate ja asju. Et väga suure osa mu ostukorvist moodustavad ikkagi puuviljad, juurviljad ja muu selline, et praegusel ajal ma ei saa tarvitada enda kasvatatavaid asju, ja õnneks mul on tore ämm, kelle käest ma saan erinevaid tooraineid ja suvel ma saan enda omasid, aga muidu talvisel ajal ja sügisel ajal ikkagi tuleb osta neid tooraineid ise palju. Ja muidugi ka sool ja suhkrut ma ka siiski aeg-ajalt tarvitan kookides ja mujal, et ma poes paraku ma pean siiski käima ja meil on koer ka ja kuna meil siga ei ole, keda talle ette tappa, siis me peame ikkagi koera konservi muud ka ostma. Nojah, ma arvan, et sa said omale vastuse. Siis Tiina on küsinud, et mida soovitaksite laiskadele inimestele ja kuidas motiveerida ennast trenni tegema? Siis on samamoodi see küsimus, et aga miks sa oled laisk, et mis on selle põhjuseks? Mina tean, minu laiskuse suureks põhjuseks on see, et kui ma hommikut alustan laisana, siis ma olen terve päeva laisk. Et leida hommikul enne söömist, enne arvutiga tegelemist aega kas või 5 minutit teha midagi füüsiliselt, midagi, mis paneb sind tööle. Ideaalis muidugi võiks olla ka pool tundi, aga kas või 5 minutit. See, et sa ei istu kohe maha ega jää paigale. Aga kuidas leida trenni motivatsiooni, see on, ma arvan, üks suur abivahend. Ma sellel teemal kirjutasin ka Tervis Plussi paar kuud tagasi ja ma arvan, et Priit Pullerits vastas õigesti on see, et on eesmärk ja tuleb seada. Et sea mingi eesmärk endale, et mida sa tahad saavutada, kas sa tahad mingi võistluse läbida, tahad oma kõhul six-packi näha, tahad kaalust alla võtta, mida iganes, et pane endale mingi eesmärk, mille nimel sa hakkad töötama igapäevaselt, panen see paika
ja kui sul tekib lõpuks see harjumus sisse, siis on üsna lihtne tegelikult trenni teha. Ma ei ütle, et see saab kunagi kerge olema, et mul on praktiliselt iga kord see jooksualanõude jalga panek on suur sund ja ma ei viitsi, aga lõpuks, kui rajale saad ja pärast ära tuled, on ikka väga hea. Et kui see harjumus on sees, siis läheb kergemini. Pidagi vähemalt vastu 2-3 kuud, sealt läheb juba kergemaks. Nii ta paraku on. Et nii, siin on veel Maari küsinud, et mida sa arvad eestlastest ja nende toitumisest? Ja mida võiks õhtuti süüa, kui kõht on väga tühi? Eestlastest ja toitumisest on raske midagi arvata, sest eestlased on erinevaid. On eestlasi, kes toituvad hästi, kuid ma arvan, et enamik eestlasi toitub halvasti. Kui me toituksime ideaalselt ja liiguksime piisavalt, siis ma arvan, et arstide juures meil ei ole väga praktiliselt üldse põhjust käia. Aga meie pikad ravijärjekorrad näitavad, et midagi on valesti ja selles ei ole valitsus süüdi, selles oleme ikka meie ise. Ja mida õhtul süüa, kui kõht on väga tühi. See iseenesest see õhtune söömine ei ole mingi probleem, kui päeva jooksul pole üle söödud. Ma just ka sellel teemal hiljuti kirjutasin ja rääkisin Tartu Ülikooli spordipsühholoogia ühe doktorandiga, siis Jorgen Matsiga, kes ütles, et tema vaatas neid uuringuid ja iseenesest ei ole vahet, kas süüa see seapärad hommikul või õhtul, kui sulle päevane kaloraaž on normis, et see ei saa väita seda, et kui sa õhtul sööd üle, et siis see läheb otse rasvadesse. Ja kui sulle päeval on ikkagi see kaloraaž negatiivne, et sa oled vähe söönud, siis läheb see õhtune suur söök siis nii-öelda selle energia tasa tegemiseks, mida sa oled päeval niivõrd palju kaotanud. Aga kui on päeval ikkagi pigem söödud rohkem, siis õhtul ikka need vanad head nõuanded, et salatid, juurikad ja nii edasi. Et ma ise armastan õhtuti hirmsasti süüa näiteks porgandeid, et mulle väga maitsevad õunad, miks mitte on väga head. Mul meeldib ka kaalikat näksida, et eile ma näiteks sõin hoopiski kiirtatraputru. Oli selline isma. Kas see ei ole mingil määral kahjulik või? Miks? Ta on ju, selles mõttes ta on kiir, ta on lihtsalt peenestatud tatar, et ega sinna midagi muud ju suurt lisatud ei ole, et ta valmib lihtsalt selle võrra kiiremini, kuna ta on üks helvesteks tehtud. Et ja sinna maitseaineid muid pole ju lisatud, välja arvatud see, mis ise paned. Et kui on nagu probleem kaalu pärast, mida õhtul süüa, siis tuleb vaadata üleüldse päevane toitumine ja kõik muu üle. Aga kui kehakaal on normis ja kaal ei tõuse ja õhtul oled harjunud sööma rohkem, siis lase aga käia, millest probleem. Siis Tiina on siin veel küsinud ühe küsimuse, et mis sa arvad piimatoodetest? See on üsna raske küsimus, et ma tean, on erinevad koolkonnad ja mina suhtun natukene pessimistlikult piimatoodetesse. Et mitte ka neid väga lastele anda, mille peale perearstid veivad rusikatega kindlasti. Et liiga palju piima näiteks pärsib raua imendumist ja soodustab ka lima hingamisteedes ja mujal ja nende kohta võib üsna palju on selliseid uurimismaterjale, mis näitavad piima pigem negatiivses valguses. Samas kitsepiim on jällegi üsna tervislik tarbida. Et kui keegi tarbib piimatooteid ja on sellega väga õnnelik, siis loomulikult lasku käia. Aga mis puutub igasugustesse maitsestatud jogurtitesse ja danoonidesse, aktiiviatesse, ma loodan, et nad teile reklaami ei võtta, sest mina olen nendele üsna vastu, et neid mitte tarbida, ärge langege reklaami ohvriteks, et seal on samamoodi liigseid suhkruid ja muid aine, mis väga kasu ikkagi lõppkokkuvõtteks teile ei tee. Et kui te need seedimine korrast ära, siis tegelege selle probleemiga, mitte sellega, et te muutute sõltuvaks mingist jogurtist, mis muudab teie seedimise paremaks. Et olla mingist töödeldud ainest sõltuvuses, et olla terve, seda ma õigeks ei pea. Nii, siis on Vaiko küsinud,
Kas hommikul peab siis korralikult sööma või ei pea? See on jälle kuidas kellelegi, et mõni organism nii ma vabandan, ma endiselt veel natukene tõbin, et kui ei taha tõesti hommikul süüa ja see põhjustab ebameeldivusi, siis ei pea sööma hommikust. Aga ma ütlen, et hommikusöögi söömise harimuses saab sisse tekitada, et ma tean väga hästi neid, ma olin ise samamoodi selline, et vägisi ajasin kooli ajal endale selle ühe võileiva sisse, ma ei tahtnud seda tegelikult, aga lihtsalt sellepärast, et peab ju sööma ja siis üritasin kuidagi lõunani vastu pidada. Ja kui ma nagu hakkasin hommikul muna sööma, siis mõtlesin, no, kuidas ma saan seda ühte muna ajada, siis lõpuks tegelikult see vajadus kasvaski kuni 3 munani pluss suur salat kõrvale. Et sa saad tekitada selle vajaduse endale ja samas minu puhul tähendas see seda, et ma ei söönud järgmistel toidukordadel enam üle, sest mul oli hommikul nii-öelda see selline tugev baas all ja mis samas ka veresuhkrut hoidis natukene stabiilsemana. Et mõni ütleb, et õhtul pärast 6 ei söö ja hommikust ei söö, et su keha on olnud nii pikka aega näljas, et siis on minu arust loogiline ju, et sa sööd siis ülejäänud hetkedel üle, kuna su keha on kogu aeg olnud sellises energiavaeguses. Sa sööd lõunasöögil üle, näkitsed edasi šokolaadi, enne seda kella 6 veel pista veel viimased suured täied sisse, et noh, sellist asja ma ka nagu ei poolda, et kui on selliste asjadega probleem, siis pigem söö hommikust korralikult. Ja viimane küsimus arvatavasti on Hede küsinud, et kelleks sa soovisid lapsena saada ja kas unistused on täitunud? Minu unistused ei täitunud. Ma soovisin saada näitlejaks, ma tean terve kooli ajal ma soovisin saada näitlejaks ja ma käisin isegi Viljandi Kultuuriakadeemias katsetel, kus ma pääsesin veel järgmisesse vooru, aga ma sinna enam ei läinud. Miks? Tol hetkel mul oli siis selline valik, et kas ma olin selle elu unistuse, et ma lähen õpin näitlejaks või siis olen ma koos oma armastatud inimesega, sest ma teadsin, ma kahte ei saa valida, et kui ma hakkan näitlemist õppima, siis ma teadsin, et sul muud elu seal ei olegi, sul on ainult kool, õppimine ja varsti tulevad etendused, et sa oled praktiliselt 3-4 aastat nii-öelda tavalisest elust eraldatud. Nii ta paraku on ju. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et unistused võivad muutuda ja võid püüelda millegi muu poole või vahetada ametit, aga võib-olla seda eluarmastust rohkem ei tule mitte kunagi, et tühjaga jääb siis see unistus seekord ära. Aga kas olete koos? Ja ma olen koos ja tema ongi mu lapse isa, nii et no siis läks hästi, et ei ole sellist, kuidas ma ütlen, ei kaota midagi, ikka võitsid. Ja, rohkem ma arvan isegi. Võib küll nii olla, jah. Aga mul on tunne, et me tänaseks lõpetame ja veel üks küsimus. Katja on küsinud, et kas õige toitumiskava ekspert kirjutab sisse toitumiskavasse ka dieetjoogid, nagu näiteks Coca-Cola Light või siirap, või siis peaks kellegi teise poole pigem pöörduma? Ma arvan, kui toitumisekspert kirjutab kavasse sisse kokad ja muud sellised limonaadid, siis otsi parem uus ekspert, et kindlasti ma usun sellel eksperdil on mingi põhjendus sellise valiku jaoks, aga ma arvan, et see ei ole okei. Et eelistage neid kavasid, kus on naturaalsed toiduained sees, et kui seal on sees mingid light küpsised või mingid light ma ei tea, magustatud jogurtid või light joogid, siis parem leidke keegi teine ekspert. Nii, ja nüüd me loosime välja kõige parem küsimuse esitaja, kes siis saab Tervis Plussi 3 kuu tellimuse omale. Ja see on kõik sinu kätes, et sul on võimalus valida kõige meeldivam küsimus, mis sinu arust oli, ma ei tea, lahe, omapärane, ükskõik, see on sinu vaba valik. Ja tema on siis see inimene, kes selle saab. Et ehk on sul meeles, mis sulle nagu niimoodi?
Päris palju põnevaid küsimusi oli, ma ütlekski, et ükski küsimus oleks olnud igav või kehv, aga kahjuks mul nagu kõik nad meeles ei ole, et ma pean valima selle, mis mul nagu siin taga otsast meelde jäi ja kuna see oli teisest valdkonnast ja ma arvan, võib-olla natuke teistsuguse vastusega, siis võib-olla seesama küsimus, kelleks ma väiksena saada tahtsin ja kas mu unistused täitusid, et olgu siis see inimene õnnelik Tervis Plussi 3 kuu tellimuse omanik. Hede, sina oled võitnud Tervis Plussi 3 kuu tellimuse ning me võtame sinuga ühendust. Palju õnne sulle ja tänaseks me lõpetame. Head õhtut! Tšau!